Nunatsinni nunaqarfiit, asimioqarfiit, inoqarfiit amerlasoortoramik 120 sinneqartarsimapput. Ullumikkullu nunaqarfiit 60-ip missaani amerlassuseqalersimallutik. Taakkua ilaat nunaqarfiusimasut sulilu nunaqarfiusut Maniitsup kommunerisimasaata iluaniittut ornittarlutik aallakaatitassiarisassavagut. Uani immikkoortumi immikkoortup siulianitulli nunaqarfingaatsiaasimasut Ikkamiut aammalu Appamiut sammeqqissavagut. Ikkamiormiu Thomas Berthelsen aammalu Appamiormiu Søren Møller oqaluttuartittassallutigit. 1959-imi Kalaallit Nunaanni Landsrådi ataatsimiinnermini ataatsimiititaliarsuarmik kommissionimik pilersitsivoq atserlugu G60. Ataatsimiititaliarsuup pingaarnertut siunertarai suliffissaqarnerunissaq, illoqarfiit piukkunnarnerusut eqiteruffigineqarnissaat, inuussutissarsiutit nukittorsarneqarnissaat, ilinniartitaanerup qaffassarneqarnissaa taavalu inissialiornerit annertusarnissaat. Tamakkuali tamarmik piviusunngussappata nunaqarfinni najugallit illoqarfinnut nuuttariaqarsimapput, nunaqarfippassuarnilu taamanikkut najugallit pinngitsaalisaallutik illoqarfinnut noorartinneqarput. Tassa Appamiut arriitsumik inukillaartorput. Oqarannittut fjernsynissaanni inoqariukkaluarput kisianni inuttusinerpaagami 100 sinneqalaarlugu inoqalaaraluarput. Taava kingullertigut pissutsit allanngoriartornerat pissutaalluni Appamiut qimallattaarneqalerput. Tassa suliffissat immaqa pingaarnerutillugit aalisartuuneq, pinialuttuuneq qimakkiartuaarneqarpoq. 50-ikkut naanerani 1960-ikkut politikkikkut pissutsit allanngorput taavalu G60 pilerluni. Tassa taassuma peqqusineratigut nutsertitsineq aallartimmat Appamiut inueruttussat aalajangerneqarsimavoq. Taavalu qimagussulerput 1961-imi Appamiut qimappagut. Immaqa kingulliit ilagalugit. Tassa inukilligaluttuunnerat pissutigalugu angajoqqaakka aalajangerput Kangaamiut nuunniarlutik. Tassa 1961-imi Kangaamiut nuuppugut. Soorunami oqitsuinnaasimannavianngilaq aamma taamatut nunagisaq qimalernera. Ilumoorpoq, suu. Ilitsorulernermiit inersimalernermut taama najugaqarfigalugu assigiinngitsuillu atugaqarfigisimallugit soorlu piniarnikkut assigisaatigullu misigisaqarfigereersimallugu malunnartorujussuuvoq qimanna. Iliveqarfitoqannguit nuisinnaanerlutigit ikuuna. Suu, tassa nuisinnaassavagut. Aa, taamani meeraagallarassi arlaannik unammiuaartarpisi? Unammiuaaruteqartarpisi? Takanna Narsami, Narsaralammi pinnguarujunneruinnartarpugut arsakuilluta. Aa. Unammiuaajutigalusi immaqaat. Meeraanissi nalaani. Anaalerunneq. Aap. Meeraanissi nalaani qajaq eqqaassanngikkaanni suut angallataappat? Umiaasaq. Aap. Ullumi aggustip 23-ani 2021. Parnassat takuakka suli ineriussimanngitsut. Suli uku iluamik naavinngitsut. Aap. Avunnaalu paarnaqarpalungaarami. Aap. Ilivitoqaqarfik. Uunga oqquilaarta. Ilivitoqqat ila. Arlalissuupput ila ilivitoqqat. Arlaliupput, aap. Aap. Tassa iliveqarfia. Imaluunniit sumi tamaaniippat? Angumerinngilara. Aap. Unaaneruvoq, ukuuneruvoq, aamma kananiippoq iliveqarfik. Aap, aap. Oqaluffikup ataatungaani. Qanoruna oqarpit, meeraagallaarsi una? Meeraagallaratta. Ilatta ersisaarutigisarpaat taakku ilivitoqqat. Qeqqami niaquleralaap. Maleqinavaat. Aap. Makkua ikkamiut timaani qaqqarsuit. Majuartarpisigit arlaatigut? Naamik, angalaartarpisigit? Majuarnikuunngilakka tamakkua qaqqarsuit. Aap. Immaqa arlaata majuarsimassagaluarpat. Aap, suu, majuartarsimassagaluarpat. Aap. Taanna qaqqarsuaq suulaarlaarfimmi pisarpaat. Aap. Taanna suulaarsarfik taamatut Noah aapanna ilaa. Aap. Imaat avannga tikikkukkit, ikkamiut qaqqarsuaq nuiumaarput taanna erinarsuut, ima atorneqaleraangat inngik eqqartorneqaraluartoq aamma uanga suulaarsarfik eqqaasarakku. Aap. Piniartorsuup suulaarsarfigisarsimammagu. Aap. Ernini ajunaarmat. Oqaluttuaq. Suu, taama. Qaqqarsuinuku portusuut alutornartut. Aap. Ikkamiut eqqaaniittut. Meeraagallaratta ukua qaqqarsuit sermitai annertunerujussuugamik. Aap. Taava nakkaarpalaarsuaq, nakkaarpalaarsuaq massakkut nakkartoqassaarporluunniit sermitaa millingaarami. Aap. Carlsen, tassa maannakkut Appamiuniippugut. Avannaannguartoq silagik septembarip naalluinnalersoq. Appamiut pillugit taamatut nunaqarfinni, nunaqarfiusimasunik paasisassarsiortarninni qanoq oqaluttuassaanik paasisaqarnikuuvutit? Tassa imaat Appamiut oqaluttuarisaanerput naapertorlugu qangarsuarli inoqarsimagunarput. Imaattoq, qanganisarsigut misissuinerit aallaavigissagaanni qularnanngilluinnarpoq. Ukiut 1500 aallartisimaneranni Appamiut inoqalereersimassasut immaqa amerlasuunngitsunik. Taamaattoq, allattukkat naapertorlugit 1875-imi Appamiut tassa inoqalereersimavoq. 1918-ikkunni Kangaamiut kommunianut imaat Appamiut atasimavoq nunaqarfimmiut, nunaqarfittaraluni, nunaqarfittaalluni 1918-imi. Taamanikkut 58-inik inoqarsimavoq. Illut takusinnaavarput maani illoqarfeqarsimapput, illut arfineq-pingasuusimapput taamanikkut. Aamma asimioqarfik taamanikkut taama taaverneqartoq ajoqeqarsimavoq aammalu 1922, 23 oqaluffinnguamik sannassimavaat atuarfiutigisumik. Maannakkut taanna oqaluffinnguaq ima Ikkamiuni lejrskolemik taasakkatta ilassutigivaa. Imaat Appamiut oqaluffikkoorisimasaat. Naggorissorsuusoq takusinnaavarput aamma qularnanngilaq taamanikkut naggorissorsuusimasoq ivigarissorsuulluni. Taamaariarmat Maniitsumi tusaamasat ilaat taamanikkut piniartut ilaat Jens Seralak Lyberth. Maani aamma savaateqarsimavoq. Arlalissuarnik savaateqarsimavoq. Galuaq savaasallu. Imaattoq. Savat arfineq-pingasut, savaasat qulit, aammalu nersussuaateqarsimagilluni arnaviaq ataaseq. Sunaaffa. Suu. Taamaattoq tassa piniartut sulisittarsimavai ivigartartillugit nerisassaannik. Taamaattoq 1917, 18-imi ukiorlullarmat perlerarsimapput. Kingusinaarlutik nerukkarsimagamik, nerukkaatissaasuallutik kingusinaarfigalugit toqusisimavaat taakkua uumasuutitsiarsui. Taamanikkut 1918-ikkut missaani piniartoqarsimavoq tallimanik aalisartuusimallutik pingasut. Imaat nukappiaraq ataaseq aamma imaat piniartunut akuusimalluni. Aammalu ajoqiat aamma taanna qajaqarsimalluni. Oqaluttuarisaanermilu takusinnaavarput atuarsinnaallugulu timmissat puisit tuttullu annerusumik inuussutigisimagaat maani nunaqartut. Oqaluttuarisaanermi aamma eqqartorneqartut tusaamasaassutigigunarpaat qilalugarpassuaqartarnera maani. Tassa taanna Appamiut tusaamaneqaatigaat taanna qilalugarnersuartik. Angajoqqaama meeraanerisa nalaani aallartissimavoq tassa qilalugarnersuaq tamanna. Una Nielseniugaluaq, Laurits Nielsen. Kangamiuni niuertorusiulluni misilikkusulersimagamiuk Appamiuni qassulerluni qilalugarniartarneq. Misilikkusuleriaramiuk tassa Appamiut satungaani qeqertannguit akornanni ikerasattai qassutini sukangasunik millillugit una kujammut pulariaa qassulerfimmi taasagaat tassuuna pulalartussanngorlugit qilalukkat. Tassa misilissimavaa kisianni aallaqqaammut iluatsitsivallaarsimanngilaq taanna Nielsen. Tassa aallaqqaammut pisarisimavai tikaagulliit marluk. Tassa nikalluiuttorsuusimagami taanna. Tassa nikallortaalerluni Appamiuni qilalugarniartarneq aallartissimavaa. Taamaalilluni tassa ananakkut oqaluttuartarnera malillugu una qaammat oktoberimi tassa qilalugartortalereertarsimapput. Taavalu upernarnera tikillugu taamatorsuaq qilalugaarsimapput pingaartumik avannamut ingerlaleraangamik pulalersimagami. Tassami Appamiut taanna oqaatigisaa qassulerfik taanna ikerasak. Tassuuna ikerasakkut namminneerlutik pulagaangata tassa sukassutiinnartarsimavaat. Taavalu ingerlaannaq piniarnagit. Mattullugit tassa. Mattullugit. Piniarnagit unnuisittarsimavaat tassani Appamiut satungaani. Kaaviukaaginnalertarsimapput qilalugarpassuit. Taavalu Nielsen nammineq taanna qassutersorneq nammineerluni ingerlateqqaarsimavaa privatimik. Toqoraasussanik sukassutatik amerlavallaaraangata toqoraasussanik Kangaamiunit immaqalu aamma Maniitsumit tassa ikiortissarsiortarsimavoq. Taavalu toqoraaneqareeraangat oqaatigilerpaat laajaqartarsimagami aamma Nielsen. Amerlanersarusileraangamikkit Nielsenip aalajangiisarsimavoq. Qilalukkat amerlassusiat najoqqutaralugit pingasunngorlugit avittarsimavai. Avinnerit ataatsit Appamiormiunut, avinnerit ataatsit Laajaminut taavalu nammineq Pissaniimmikkut. Kisianni nammineq orsui. Taamanikkummi orsui tunisaapput. Orsui nammineq pissarsiaralugit. Tassa anaanakkut taariikkattut anaanakkut meeraanerit nalaani qilagaaleruttorsimapput. Anaanama oqaluttuartarnera maannalu ataatamalu. Tassa taamatut toqoraallaraangamik kangerluttannguit tamarmik pituttanik ulikkaartarsimapput qilalukkanik pilatassanik. Tassa tinussoraangata, tinukkaangata qilalugarpassuit. Unnukkut qaammatigik qilalukkat qaavisigut sisoraartarsimaneqarput ingillutik. Aammalu ukiumi pilaanik, pilaat qerisut mattattaat apummut allinngerlugit uinganikkut sisoraatigisarsimavaat ingillutik. Tassa qanoq orsukulut sinnittartigisimassagaluarnermut. Aamma eqqaasarpaa taama nalliuttunik pingaartumik piisaallaraangamik soorlu juullikkunni ukiutoqqakkunni. Aammami asimiugamik. Qallunaami tassa ukiutoqqami ullaakkut eqqaraangamik qallunaamininnguaminngooq tunisikkusukkaluarlutik igeriarlutik iseraangamik illunut. Tunissutisiarisarpaanngooq mattaat iseqqeriikkat mamarunarsaallugit aggukkat. Narrujuuminarnerartarpaa qallunaamininnguaminngooq tunisikkusunniarluni. Taamanikkunnut qimmeqaramik, qimuttuunngitsunik, qimmit arlallit pigineqaramik. Taamaattuninngooq tunisikkaangamik anillutillu qimmiinnut tunniutiinnartarpaat. Qimmiit iluarusuttarsimassapput. Ja. Qaqqarsuup ataaniikkami taanna kangerluk ikkamigut sermiliani pisarpaat. Aap. Taava tassani timmissat inerpassui, timmiarpassuit, manniliorutuleraangamik timmiarparparpassuusarput. Aap. Oqaluttuartaraajuna aatagigaluarma ortup qajaqatigiillutik marluullutik taakunga pulallutik, manniliarsimallutik innarsuarmut suatungerpiaatigut tulannikuusimassanerput. Taava ukiorpassuinngooq majuarfigisartagartik taanna. Aap. Mannissarniarlutik ujarassuaq tutiuaannaavisartik. Mikaagaluamik pisarpaat. Tassuuna siulliusimagami taanna. Taava aataga kingulliulluni. Taanna ujarassuaq tutillugulu kaanngarsimasoq ujarassuaq. Aataga tassa peqingaartuuvoq aariajaqarluni. Aap. Taassuma ujarassuup aaria tuffigisimagamiuk. Aap. Tassa tumarnikuuvoq peqingaartunngorluni. Aap. Taava tassani innamiillutik aappani nakkakaasoq. Silaarussimagami aappani nakkakaasorlu. Aap. Silattulersimavoq passini qunnerannguamut qunnisillugu nillialluni aappani nakkakaammat tassa silattutorsimavoq. Taanna kisianni ataneraralugu innamiillunilu. Aap. Soorunami aappaa toqulluni ajunaarluni. Aap. Taava nillianerani innap akianiittut, innaaqqamiittut allat pasitsallutik ornissimavaat. Aap. Taava taanna aappaa nakkakaasoq tigullugu silammukarsimavoq. Aap. Innarsuup kitaatungilaannguaniikkami qorlortorsuaq. Taava taassuma kitaatungaatigut Innaaqqippoq majuarfigisartagaat. Aap. Taava taanna qaqeriarlugu tappavunga innarsuup qulaani sivingajaarnersuaq imaattoq. Taanna atuarlugu kangimut pisullutik kangimut ueriarnerani. Tassunga siulliulluni ataataga ningitikkami alakkaratsigu apparparparpassuit, mannippassuit. Aap. Taava ningitikkami siulliulluni. Ninngutini peeramiuk Tuumarsiillu ninginniaat. Aap. Nammineq ataneqalaarani atinnaviasuttupilorujussuaq. Aap. Taava ningitikkama mannippassuit tigoqaratsigit, koororsuit tamakku nuiorakkat. Aap. Iviusarsuit. Aap. Taamaattut immerlugit. Aap. Qassiulluta pinerpoq immaqa pingasuulluta sisamaalluta. Taakkua koorit nammallugit ammukarpugut aamma aqquterput atuarlugu sivingaarippoq. Aap. Tassa ataasiaannaavillunga ilaginikuuara. Aap. Tassa sunaaffa mannissartarfia taanna. Aap. Taava taassuma qorsortorsuup kitaatungaani nuungajuttarsuaq aamma appani ulikkaartarami. Aap. Ikkamiormiunngooq arnaannaat tassa ningittartarfiat. Aap. Ajornaqaaq. Imaattoq. Mannissarniartarfiat. Aap, arnat. Aap. Pissarsigaangassi qanormita qimatulisarpaat, qimatulisarpaat? Tassa ilaatigut Maniitsumut tuniniaalaartarunarput. Aap. Taava nerisarisarpagut soorunami seqinermoornagit, aap, inissittarpaat. Aap. Aamma ilaatigut ooreerlugit ittujaaqqasarpaat. Aap, alanngillugit seqinermut. Alanngillugit. Aap. Taava nerisarillattaartuartarpagut. Aap. Kisianni taateraanut mannissarpiarneq ajorpugut, taateraa manni qajannartuugamik, aap, aserujasuugamik, aap, appa manni pinerusarpagut taamani. Aap.